Di prokahan jotono ani video naitonai rokno ang jotono no lamsogo nirok kaham kwrwng tongbai di angbo kaham kwrwng no tongjago hinkhe salnui swkala hana Rina Tripura ani video ni comment no reply romani aswk bo cholijak kha asole bo kokborok buchiya no ang tamahi interview roma jagao sar bo tamahi o ani interview ni kok no buchiwui bo ano comment khai ang or jagao kuno mas iphone paimandro laptop paimandro rang mawi hi saya buchikha dei Rina Tripura norokni katal korok ang suruk buchiwa nungsi kokborok kok buchiya haini bagui se nung buchiya suchiyawi ani video ni uttor rowwa tabo halai buchikha dei nungsi kokborok kok buchiya ang norok nini katal korok suruk buchiwo ang or jagao tei je buchiya rok no bo sanai boni oro hingke hai ano hai suinal kokbor chukti bihiya talsoya bebi honai masa kwbangma bo khoroksa educated wngtong toisi boni subscriber rok boni viewers rok comment haiya ano comment haiya khayani kaisa si mawo ani video o ani viewers rok nirok comment haida khaikha ba bono buchina baidi purani video o ano bo comment khaimani ani ano video romani ota Rina Tripura ni blog o tamahi comment khai boni viewers rok Ajit Deborma baby le nini tola ni mal phunugui se income khaibla lasiya da ang ani tama phunukya bo ani bepar si ani mal de phunuk tong ani ukolog de phunuk tong ani khiko de phunuk tong bo ani ব্যক্তিগত nung naina hingke naidi naya hingke chajaknai hingke ta naidi bus hingke tei khoroksa s bracket o hingke user baby jomatiya tui ni sakamuk bokolop bulukhung kwrui jomatiya akol kwrui bo chwlade bwrui de samaya aswk nayani dorkar kwrui tui ni sikabuk wngthang bolong ni sikabuk wngthang o noka saka ni sikabuk wngthang sikabuk ni bulukhung bo tongo jomatiya akol bo tongo swbamwni so tui ni sikabuk wngthang ha ni sikabuk wngthang sikabuk ni bulukhung de hotoma hosne ang samaya sikabuk ni bulukhung kwrui de ha kokbor sere tongno aswk nini bokhrao kaya de nini yongla ser kaya tui ni sikabuk bulukhung bo gwnang jomatiya akol bo gwnang kok no buchiwui answer o di tei masa hingke Jeevan Deborma baby jomatiya habani yang side rokna baby jomatiya pal kwrui bono naina si muchungya Bishnu kokborphu nini 14 gusti ani video naiyaphano ang mung sangjaya niron 14 gusti hai oro mwtai saka o noka sakani ongkhawi phaiya nung naiyaphano ani video no nanai kwbangma tongo pal kwrui tephu bekuk tei masa sanai o saliya amono koklai kuk thangnaisi ni bo Rani Deborma phu sipak abok phunugui biha tongmung riwui manma noda aswk torjak tong o baby sak phalnai ang ani abok de phunugui tong
ani sipak de phunugui tong bo ani personal matter si nungbo phalnai khe ni sipak phunukdi ni abok phunukdi hakhe nini songsar no palaidi ang ar jagao ang toma sipak de phunuk abo de phunuk tong bo ani ichha si ani mobile ani ichha ang chekabo phunuk tongnai nung nai musengkhe erui rohodi tei kwbangma tongo mobile o ba YouTube o kwbangma naijak tongo ano naifamung saiya tei khoroksa asuk kwbangma comment porwani sombab ya baby soinal baby rendi baby bihiya talsoya mangsi Rina Tripura ni Rina Tripura ni boni viewers rok boni subscriber rok bono je support khainai rok boni thung prai boni oro comment khainai boni viewers rok thung prai comment kaha khainai mangsi sipak abok rendi bihiya bo hai mangsi boni viewers ungthung subscriber ungthung ani viewers ungthung subscribe ungthung hake comment den nok ni rok kwbangma comment den nok bo comment haya khaikhle isamsle jole ulle reply rojaknai o Rina Tripura toma hirote monti debar mano insal hamna insel hisi bo hoi tongte bole bo boni comment o nagi direct no si direct banabo bahaiba DIRECTC bosi DAI kisroda direct boino hoya saka nijeni comment no bo isa check haina spelling check haidi tei khoroksa o borok bo haino belai kheno Facebook o bo video roi tongo reels o bo YouTube o bo tabo hinkhe masa khlaioi sinjo hakorde sibu hakorde ru hakorde ni koplai phai comment poranai kwbangma tongo haphano kobor gyan kaya talsoya rokno logeroi lab roi tei khoroksa Tripti Deborma hi bo Facebook o bo haino video khaiyo Instagram o bo YouTube o bo toma hi ano comment khaite Tripti Deborma hi jotoborma haina bo be comment khaijakhe asuk daro khe si jole jagoi comment reply ro de comment reply ro do bo ano toma hi comment khaite Rina Tripura ni video ta ano homan jaga bo angle bono tamo haise wngjago angle nono hajago ang nini video comment waini de waithang khaina ang nono kono din nono comment haina de khaikha tini sasi nini Facebook o nung nini loge de swab samaya ar jagao ang nono nice video hinde toma hisi roi rohoja ang koisani video no asuk momo deborma bono boi kwbangma haya hombayo ang boni video bo haino kono dinono boi suinal muina rendi suti hawo ang boni video bo kono dino haya comment khaiya jephorfano ang kaha sikhani ta nilima bai nilima aro haino suinal muina rendi kwbang khai ang koitsa jagao no suinal muina rendi comment khaiya jebrok video boba janja talent phunungma sible ang koitsa jagao no comment haya khaiya o Tripti Deborma bai Tripti Deborma ni video bhainang tini boni Facebook o ang comment tini kaha khaiyo nice blog hinde nice video hinde toma hirho bose ana haga comment khaiyo boka sa dukho nang om hairo khaijalang jate kaisa kok sanai baby jamatia ba boni abok phunugui sipak phunugui si video khai hagis views na bemung saya ang bona comment ro nuk ba khe samna busano do chara si video khai so ang jodi si omo o ang kokok no waini oitan saja jodi si ang blog hi sila hankhe ang ani busai bai tonglai salai mani busama mani ani busano baikhe normal delivery baikhe cesarean ongoi busaba bonosi phunok nahi songtang busi siani bangisi phatani borok kwbangma busano dud charai tongmani phunok mani borok no haye de ha sin Tripura ni borok batoma suk video jepa khaidi hingke batoma jepa khai phunukla hangke bak tomani comment haya ba khaiba ang phunok mani simo ang nini busai bai nini nupha bai nini nusubai hajak lai busama lai nailai busama mani no ang ani busano ang duchari phunukya ani busai bai ang mamani hajaklai mamani busano ang ni sakni khaklan duchari phunuk tei kok kwbangma sajai tong haphano limit cross ongnai
libin koros khaya ang sot dress kawi khaipu ta Rina Tripura thaisa kok sana nang kok buchiya na ang orja kono ang mase laptop paima iPhone paima hisaya ang ama ani total ni je self help ang sorry je YouTube khai ang rangma man asrangma mani joma rawi si ang asuk paima drohi saman si bono nung si kokborok kok buchiya ang norok ni katal krok suruk no busibu nung si an kok buchiya korok buchiya halai comment bo tarodi phuruk khetong di ai phuruk khetong di wa besi korok kabang sahalai ulta pulta angai thangano asuk na ang kok bang salangge saphan sayawo thangnai je borok comment haya khaini no sawo last kok nirok video no first to last night di bon pore si comment reply rnai kerodi je borok comment haya khainai bo sekang kisa nainai kesaro nai khlai waiso last so comment ronai haisi sekang ni siming last paithajra video nai di bon pore si comment khaidi comment ulta pulta busiyawe video ulta pulta nai comment ulta pulta ta khaidi bar saitong ke last so nirokno video clip nuknai Pranjit Tripurani video bo baksaba mami sungsra mani video no phunogani hajago baksa busungkhe yang yung thangmani journey travel khaimana phunogo baksa busungkhe phani video phunogo baksa busungkhe bo janja ichhasi tomano toyi bo video khayei phunoknai bo jani ja ichhasi koisana ko o te kaisa kok tini ani sekang kaisa mani borok thangka ang tini kok sana mani kaisa kok abono teino kisa kok sana kobang ma borok mani gana tongnai rokta thangnayu sin borok thangnayu phayu naya hiya nayu thangnayu phayu oisoi nuguna video bo engkai tini burkhana kok engkai je bufa je kok no bujiyang tongkha bufa already joto borong no kol khai saka je dara totara ranai pu ancharaini doctor bo sawo mono khalaipono bachiya kisa kok salaipa gide ang kaham kai bujiyang tongkha ka joto no saka phone khai ano phone bai saka ang duty tongo duty ni phaiei nokhoroi phaiei sanjangoi sokoti ang phainan 2 hours na hospital klaipani gang phaiei salaipa kya je gana go phaiei video khlai tlangai bo nai ne thangka botogo je doctor bai kisa kok salai tangai hai renai mani ama hai kok sanane bini sense kari kobang ma nayu bhayu bo video khlai lang thango ma hai khlai but nijeni thinking tam one suk sai me ati bororo first to last bo krai jeu first kai chau bo angna help khaina anytime any hour angna help khaina lukuro bu nugui tongu lukuro nu je update nai bo nugui tongu bujika engkai buma bufa songno olopno sungui ne khesai manana sabo tui jora tabukse first to last buma bufa songno olo sungui ne khankai Tripura phai bono first to last sabo tui jora logi roi tongkha akongno saka kai buisai manana ba baksa phayo video khlai lango nijeni tamni bagai mane nijeni personal career ni bagai de tamle abang sai meya bada anga bo sana thangya angkhai tini kisa joli mani haise amo phayu thangu nungkisa doctor bai kaham kai asuk angleng maleng sa phaye associate doctor bai kaham kai kok ma salai liya
bui tinta satta rok phai video snamui lang thangu tangi kok kisa doctor bai kaham bai kok salai afro te special doctor tongnani kok mani phayu thangu kobang ma video rok snamui lang sak sak no tam wan su gan sai am batha ang sana thangi abuno sana thanga ang kai obakai ang mani buino replay ro hai ro but jotono hor kaham chubasu khaidi abo tam khaitai sirai khorok so borok hai problem kha chini Tripura phatar haste phai abo hai subasu khlaile puno tam khlainai abo manai lene abo no hor kaham jotono angbo time rok manjai ado jora jora ani bo belai duty rok tongo yang thangtai yang mani angbo tangtai government rok ni try khai tongo abon teinyo angbo belai pressure abon teinyo ang video rok butu jagya gai tini phai am hai kok khanawi mani ang kha khamjaka abon teinyo ang tini mani update to teinyo buino bu kok sai khana raman hai am hai jotono hor kaham te norok asuk din ani video rok nugiang tongkhana abono jotono ata hor